сегодня обрели новый дом, детский сад. Выль нылпи сад бадӟым кузьым нылпиос но анай-атайёс понна. Дэри ёросысь Шудья гуртын 3000 пала улӥсез арысь аре гурт паськыта, ӝутӥсько выль юртъёс коттедж посёлокын но. Валамон, нылпи садлы татын кулэяськон туж бадӟым вал. Конегинъёслэн семьязы но шумпотон мылкыдзэс уг вато, Пелагея нылзы выль садэ ветлоз. Ми улӥськом Лудорвайын, асьмеос быръим тӥни та детский садэз. Малы ке шуоно, татын умой оснащениез. Ваньмыз чебер, вань шудонъёссы выль. Соин ик татчы мылкыдмы усиз. Та нылпи садэ зэмзэ но котькуд анай-атайлэн пиналзэ ваемез потоз. Уго юрт мукет садъёслэсь висъяське ӝужыт вӧлдэтъёсын, бадӟым укноосын, дизайнеръёсын чебермам борддоръёсын. Таӵеез сад шаерамы ӧй на вал. Юрт ватсаса тодон-валан сётонъя центр луыны кулэ вылэм. Сое уж бергатӥсь ӝутыны кутскиз. Но нылпи садлы кулэяськон югдурез валаса, элькунлы сётӥз. Мы его выкупили. Этот детский сад обошёлся в бюджету в 51 миллион рублей. Сюда пойдут 50 малышей. И мы понимаем, что по району мы закрываем уже очередь не только для малышей от 2 до 3 лет, но и младше. Детский сад готов принимать детей от 1,5 лет. Та «Тихие зори» нылпи садысь группаослэн удмурт нимъёссы: Чингыли но Зангари. Татын пиналъёс анай кылэз дышетозы. Ми удмурт кылэз пичи нылпиосын дышетыны кутскомы. Милям вань сотрудникъёсмы тодо удмурт кылэз. Соин ик вань режимный моментъёсын удмурт кыл потоз, праздникъёсын, шулдыръяськонъёсын, кылбуръёс дышетомы, кырӟанъёс дышетомы. Выль нылпи сад Лудорвай школалэн бурд улаз. Со куинетӥез таӵе сад луиз ини. Дышетсконни бордын кыкез вазенгес ужало ни. Туэ пуктыны чакламын эшшо одӥгзэ. Ми табере ваньзэ нылпиосты быгатӥськом кутыны. Ну, выльзэ пуктӥзы ке нылпи сад Лудорвайын, конечно, нош ик со ми понна туж бадӟым шумпотон. Али тани та нуналъёсы кутскозы ни лэсьтыны сое. Туж малпаськом, школа юртысь нылпи садэз поттӥм ке, асьмелы но вӧлакгес луоз ини, милям ведь тоже школаын туж трос нылпиосмы. Матысь нуналъёсы Шудья гуртысь нылпи сад лицензия басьтоз. Соку ик нылпиос понна ӧсъёссэс усьтоз. Вероника Ваулина, Альбина Вылегжанина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».